Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. United Karbi Anglong Labour Union Central Committee asai hem along India Independence Day arni talondun. Paipai niphai krepho arni India adetpi adang kejokvan arni pusi prekjam prekjam asai hem lapen mena mena ahem along seta detpi alama pangjarpo. Lasonsi United Karbi Anglong Labour Union Central Committee amaiphu Mensing Rongpi pen chepatirpi ponsi United Karbi Anglong Labour Union asai hem along seta ingdeng throksi-kep ra sirkep India Independence Day arni pachetondun pen detpi alama pangjarpo. United Karbi Anglong Labour Union amaiphu Mensing Rongpi pen ingdeng throksi-kep ra sirkep aphong kechok India Independence Day arni katalon pon alamthe thanpon. Lapen ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao District ansetame United Karbi Anglong Labour Union a-sub branch kangpupon lapji aphan sai dengponpo. Lapen Karbi Anglong arat do-an aphan seta Karbi Anglong along ke labour asai klembangphu seta Karbi akhei si cheraplap nangji. Ladak kebe keche aso atum aphan labour akam seta dimklong seta piponpedet nangji. Lapen mena mena Karbi akhei atum si labour akam choklemdun pulote Karbi hijan abang ke chepasiksak seroiredetji aphan si pachinipo. Lapen Karbi Anglong angkangpi aphan choningripon. Mane mane atum jongsi mistri labour nangji pulote Karbi akhei atum ta dorphlup an keklem thek atum dolo. La apotsi mena akhei hijan aphan le kamjam seta chipilapji aphan si choningripon. Kapadusi United Karbi Anglong Labour Union amaiphu Mensing Rongpi pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningripon. United Karbi Anglong Labour Union atum aphan seta un an pen Karbi Anglong Autonomous Council pen akerap kelongdunji aphan pherangke athengno pen choningripon. News report, Karbi Anglong News Channel. Pini phurun throksi-kep ra sirkep aphong kechok nelitum United Karbi Anglong Labour Union pen labangso Independent Day pirthe adang kejokvan arni nelitum labangso katalondun thulong apot Karbi Anglong News Channel atum aphan choro parpiklo, alanglitum a-team pen labangso nangchetongdun apot alanglitum aphan nelitum United Karbi Anglong Labour Union a-team atum pen nelitum akero pi parpiklo. Nelitum non kevangjilang aningkan an sitame ansose kepaphrang ponji aphan, solangdo arat aphan nelitum labangso awareness mate labangso a-program kipi ponver, aningkan abang kipi ponver ason akhaksin kevangjilang aningkan an ta itum ansose kipi ponji aphan chesiklo. Lapen solangdo arat aphan isi kepachini ke lalo, nelitum pini labangso ingdeng throksi-kep ra sirkep kechok ahut nelitum ansose longri longpat pachingthur ponji aphan, lapen te khei longri apharman aphan nelitum ahokpet nelitum chesong pon pameji. Labangso kaike tame nelitum labangso angdeng nelitum ke-ot pon pameji aphan si nelitum chesik chedanglo, East West lapen te Dima Hasao tinta district along sitame nelitum kadokave awareness program nelitum kedeng ponji aphan si pini labangso arni ketalon along nelitum dak United Karbi Anglong Labour Union Central Committee a-team hoi pen nelitum labangso pangdak ponsi kevangjilang an nelitum program ansose deng ponbomji lapen te pangtang ponbomji. Nelitum labour atum kechoklem kaike ta jok ponvan nangji lapen keche kebe aso aphan nelitum adim aklong kepek ponpedetji aphan si nelitum pini solangdo arat Karbi longri apharman aphan nelitum chesong ponlo, methang akhei aphan si nelitum che-use pon nangji, kethe keding atum aphan, dak council atum, keja atum, nelitum aphan alanglitum sitame Doctor CEM Tuliram Ronghang, alangli keja pon along nelitum sitame alangliphan kaike ta nelitum alangliphan ningje the ponlo, athema nelitum anta United Karbi Anglong Labour Union atum aphan nangkelang ponver thekji aphan itum alangliphan ta nelitum ahin pen choningri parpiklo. Ita program tin tame nelitum aphan tame kaike tame labangso nangkelang ponji aphan si nelitum choningrilo. Lapen nelitum labour kopilo lake nelitum kadokave dak keklem pon nangji lapen project amokha lapen dak nelitum ason ason nelitum non nelitum along la dhalai machine tame nelitum along doponlo. Labangso nelitum kadokave angton si nelitum ke-ot ponji aphan nelitum chesik ponlo, nelitum along non machine ta ihum humni dak nelitum inut korte atum pen alanglitum pen nelitum member atum pen kenam pon dolo. Lapen lapuson along nelitum aphan kadokave choklem amo along Tomane kepasiksak dokok pulote la nelitum ansose chesong ponji, lake nelitum methang pensi kecharjap pon pina pusi lahai a-machine la nelitum dhalai machine tame non pen nelitum cheng pon longlo, lapen dak District Council atum ta nelitum aphan nangkelang ponji aphansi nelitum kaiketa tovar cholanglo, pen alanglitum ta nanglang ponvek nangji, pima pulote nelitum dak kechongdat atum angse, keduk kelak angse, lasi nelitum a-mistri do, dak thekser thekser a-mistri ta do, lasi ladak mistri tame nelitum aphan nangke-use ponji aphan, athema kopima pulote pudam abang ilitum bang akhei aphan ke mistri kepaman ke alangtum ilitum Karbi atumsi mistri paman rong. Lasi lapuson mistri paman rong pulote alangtumsi mistri hok rong pulote ilitum Karbi atum thekser mistri atum konatlo kam chongdat damji. Lasi nane ne akhei lo kechongdat damji aphan ke itum ke Karbi akhei atum akesung dokok pusi dak kethe keding lapente thekser thekser atum tame methang a-mistri aphansi non ke chiri pon nangpo pusi dak penang pen labangso 79 aphong labangso kepleng ahut ke nelitum klardak pensi nelitum pachini ponlo, kethe keding atum dak kachari kechalon atum ke dak methang a-mistri aphansi chi-use pon nangpo, kata methang a-machine do, bang aphan rong namde pin pen non ke methang dhalai machine kadokave lahai tame angton dak nelitum khei chipupe kadokave chipupe pen nelitum keklem kedam aphan ke majok me badha nangne, lapen dak organization dopik, organization anuttin tame paklem pon nang, lapen keklem mesenji aphan lo. Mo apor ahut isipet do nangpo, isipet chesong nangpo, isipet mang do nangpo, non alangli la CM Doctor Tuliram Ronghang keja along ilitum ta cherap chetu do nangpo, ansose alangliphan kevang kelang an, ansose aphrang alangli nangkeja ponji aphan ta itum United Karbi Anglong Labour Union pen chesik chedanglo. Lasi solangdo arat neli pachinilo, athema nelitum atok ano labangso non September achiklo along nelitum alongtin tame nelitum branch khulipo, lapen Deihori, lapen ta lapu Nilip, lapen West Anat, lapen Dima Hasao setame nelitum labangso ahavar longri longpat along nelitum nahok tame atok ano tame nelitum hadak branch lapen ta committee hadak keseng damji aphansi nelitum pini Central Committee labangso 79 aphong kecho ahut neli klardak pen labangso pachini atok ano nelitum labour atum aphan labangso office mate committee keseng dam lapji aphansi pini labangso arni along nelitum klardak pen nelitum solangdo arat aphan than pachinilo. Choro parpiklo pini Karbi Anglong News Channel atum aphan choro parpiklo, neli lamthe la-ansi ingtonkoklo, neli men lake CC President lo, United Karbi Anglong Labour Union CC President lo, neli men ke Mensing Rongpi, nanglitum neliphan kadokave ta klem pon rapketji aphan bidi sore pule chethan ponbom la. Diphu Sarkari Gaonbura SGB atum pen setame ingdeng 79 Independence Day mesen pen talon pon. Sonsi Paipai achiklo niphai 15 arni ingdeng 79 Independence Day pachetonsi SGB asai hem along adap porphai 8 alom lama ingthur ponlo. Ongdung SGB staff atum chetongdunsi bangso ajaimek ardi pipon pen pachun pon. Sarkari Gaonbura SGB 1903 aningkan pen bangso asong Karbi Anglong along mahang pathek ponsi aningkanvang setame bangso Independence Day mate Bharat kejokvan arni talon ponlo. Lapen non kevangjilang aningkan tame talon ponverji pusi SGB President Rostom Phangcho pen pherangke athengno pachinidun. Diphu pen nangkelo abirta Relson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Choro lo, media korte atum aphan seta. Pini ladak nelitum All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association, so, sai hem along 79 aphong India adetpi independent labangso alama nelitum ingthur ponlo. Lapen mesen pensi nelitum labangso asai pechun pon longlo. Lapen pini arni dak nelitum Central Committee lapu kali, nelitum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District hini pen nelitum longphli circle tun do. Lapen ke a-circle tin along seta pini arni nelitum kachehok pen labangso alama nelitum ingthur longlo. Athe nelitum adet ningkan 200 sose areng elok under, British under si dolo, seta 15 August 1947 aningkan independent longlo, lapen labangso arni apharman puthot pini seta apor nanglisi nelitum kachehok pen labangso alama ingthur ponlo. Lapen ke det apharman pran kedamtang, lapen apran kachipinang akorte lapen angjir leader atum aphan seta nelitum chikimo pon. Tangte non nangkeleji aningkan tame nanglitum lapusonsi talon ponbomji ma mate? O lapulo, nelitum ke Labangso apirthe sining ruritik ke nelitum Bharat angkang si dolo apotsi labangso arni ke nelitum kachehok angthek, labangso kehai alama nelitum ke ingthur ponbompo aningkanvang sita pini arni, pini atarik ason thakthak ke. Lasi pini nelitum ladak Diphu Circle pen chelangsi Central Committee nelitum dak sai hem along ingthur ponlo. Lapen ke nelitum chehoklo, athe independent kelong, hemprek kelong pulo tangte kachehok nangji, citation pinaklo. Lapen ke freedom movement along sita lasonsi penang atum apran damlo, lapen alanglitum aphansi nelitum chikumo pon thulonglo. La aparta isi nelitum pini arni kaningje kangtung ke lahelo. Freedom movement along India independent apharman keklem kedam along nelitum sorkari gaonbura angbong sita kacherap kachetodun do. Lake phurkimo si ilitum than tanglo. Chuning kedamtang aningkan along non kedobom kacharibom Bharatiya Janata Party ahin pen isi a-program pethiklo, lapen halabangso program ahut sita neli mena masi thekdam longlo hadak, The Unsung Heroes of Freedom Movement. Halabangso along The Unsung Heroes of Freedom Movement, halabangso list along nelitum sorkari gaonbura, Bahadur Gaonbura pusi pu, alangliphan ke British atum pensi appointment pilo sorkari gaonbura. Sita freedom movement mate independent keklem kedam along methang adet apharman pu alangli chemathasi, det kachesong along sita alangli cherap chetodunlo. Labangso record ke la phurkimo along do nelitum thekdam longlo. Lapen ke akechengsi ilitum Assam angkang arlo sita lasonsi cabinet mate assembly kachari along sita ilitum Karbi Anglong Autonomous Council non kedobom angkang angbong sita MLA election ahut ke kethekdam long ateng ke nelitum election apharman ke kechengsi ke mouzadar lapen ke sorkari gaonbura atum a-vote pensi alanglitum aphan pehai pon puta nelitum kachinidam thekdam long. Voting rights abang ke. La kechengsi ahut assembly along ke voting rights ke mouzadar lapen ke sorkari gaonbura atumsi voting rights dochot. Lapusi pini arni neli kaningje pon kangtung abang lahelo, nelitum sorkari gaonbura Karbi Anglong lapen ke West Karbi Anglong do apotsi la kadokave atum aphan sita isivet a-rights lapen ke ephrang akaprek kaprek asai angdeng along sita lapen ke non kachingkibom kachethanbom village council along pusita jihetu kecheng pen sita voting rights ke nelitum sorkari gaonbura lapen ke mouzadar atumsi kelongcheng abangphu pu neli kachinidam pen ajoksi ephrang kevangjilang village council punon, territorial council punon, akaprek along punon, Karbi Anglong Autonomous Council akeja atum aphan lapen ke det akeja atum aphan kethandam ba kachiningridam kangtung ke lahelo, nelitum sorkari gaonbura atum aphan sita labangso anghoi ba labangso angdeng abang ke village council along sita kedeng ponji aphansi pini neli ningjedam alangtum aphan pachini pon alam abang ke. Bokajan CCI field along 79 Independence Day katalon along pherangke atum aphan kachopha alo paledet aphi ta pherangke atum aphan ASI Miridur Barua lapen Magistrate Minakshi Borgohai arlo palut longledet. Bokajan Paipai niphai 15 arni ingdeng 79 aphong India Independence Day katalon pon ajaimek along pherangke atum aphan kachopha pon alo palerok aphi ta ingdeng 79 Independence Day katalon pon amei along pherangke klembangphu atum aphan arlo pilut longledet. India Constitution aron ateng pen pulote pherangke atum aphan ke detpi kekim kerang along pherangke atum ta isi detpi anujok ehonglo. Sita patumi Bokajan CCI field along ingdeng 79 India Independence Day katalon pon amei along ASI Mridul Barua lapen Magistrate Meenakshi Borgohai Independence Day katalon pon a-field arlo pherangke klembangphu do-an aphan arlo pilut longledetlo. Sita pherangke atum aphan Indian Constitution along ke four pillar angbong pen pherangke ta isi nujok pilo. Tangte lapuson pherangke atum aphan kachopha peme pen nanglangplot aphuthak pherangke klembangphu do-an patumi arnisi Bokajan along ingdeng 79 Indian Independence Day arni aphan ke boycott lo. Lapen Bokajan angkang an ke pherangke abitung pen mo non aphi pherangke atum aphan akenangsot le do sita diya nangchohang heti ke birta pachethang akam ke klempi pon pelo pusi pherangke klembangphu atum pen cheparai pondetlo. Lang-iktha lahelo Bokajan along Magistrate Meenakshi Borgohai lapen ASI Mridul Barua. আপোনালোকে এনেকে ক'লে নহ'ব নহয়। তেওঁ সোধক আকৌ, কোন হয় আপুনি নাই সোধা যে? চবকে সুধিব। We are keeping a distance for everybody. এতিয়া কি হ'ব? আপোনাৰ মতে কি হ'ব? এই হাত নলগাবচোন তেওঁক, কিনো হাত লগাই আছে? বাইদেউ যি ক'ব সেইটোৱে হ'ব। আপোনালোকৰ কাৰণে তাত আমি ধুনীয়াকে জাগা থৈছোঁ। তেনে যাব নিদিয়ে কেলে? আৰে, এইফালে নহয় ন, আৰে, এফালে গ'লে একেটা, এফালে গ'লে একেটা। আহক, আমাৰ কি আছে? আহকচোন, আহক। আহি যাওক আপুনি। নাই, নাই, মই নাযাওঁ। আমি চব, নাই, নাই, আমি একেলগতে কিবা কৰিম। আপোনালোকে আমি আজি বয়কট কৰিম। যদি আপোনালোকে সেইফালে যাবলৈ ৰাস্তা আছে, তেতিয়াহ'লে মোৰ কাণখন কাটি দিব, ঠিক আছে? হ'ব? তে মিডিয়া ফুটেজটো ক'ৰ পৰা ল'ব? নাই, আপোনালোকৰ ভাষ্য এনেকুৱা হ'ব নালাগিছিলে, কাণখন কাটি দিবতো ভাষ্য হ'ব নালাগিছিলে আপোনাৰ। নাই, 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 বাইদেউ, আপুনি ভুল কৰিছে এইটো। আপোনাৰ ভাষ্য এইটো হ'ব নালাগিছিলে, মোৰ কাণখন কাটি দিব, সেইটো আপোনাৰ ভাষ্য হ'ব নালাগিছিলে। এইফালে বন্ধ কৰি থোৱা। নাই, আপোনাৰ ভাষ্য এইটো হ'ব নালাগিছিলে। কেনেকে আহিলে, মেডাম? তেখেতে কেনেকে আহিলে? বন্ধ কৰি তেওঁ কেনেকে আহিলে? আপুনি যি কৈছে মানি লৈছো। তেওঁ বন্ধ কৰি দিছে, তেখেত কেনেকে আহিলে? আমাৰ প্ৰশ্ন এইটো, আমাৰ তেখেত কেনেকে আহিলে? তেখেত কেনেকে আহিলে? নাই, নাই, বাইদেউ, এটা, just এটা। তেখেত কেনেকে আহিলে? তাৰমানে কি, মানে আপোনালোকৰ যিবিলাক ঘৰৰ মানুহ, সেইবিলাক সোমাব পাৰে, বাকী মিডিয়াই যদি আহিব নোৱাৰে, আপুনি কেনেকে আহিলে? খালি ঘৰৰ মানুহবিলাকক এই ডাইচত বহাই থৈ দিয়ক। হা? ভিৰ হোৱা নাছিলে। ভিৰ হওক নহওক, ঘটনা ঘটিবলৈ হ'লে ভিৰতো হ'ব, নাম ভাল নাথাকিলেও হ'ব। তেনেহ'লে আপোনালোকে কি চিকিউৰিটি কৰিছে? তেখেত গুচি আহিলে। মুঠতে ঘৰৰ মানুহবিলাক ডাইচত এফালেদি সোমাব পাৰে, SDO অফিচৰ চব ঘৰৰ মানুহ। হা, SDO অফিচৰ ঘৰৰ মানুহবিলাক এফালেদি সোমাব পাৰে। নাই, নাই, আমি নোসোমাওঁ। হৈছে। আমি নোসোমাওঁ। বাইদেউ, আমি বয়কট কৰিছো চবে। To tangte pherangke atum pen ingdeng 79 Independence Day katalon arlo palut longledet pen aphuthak pherangke atum angbong pen lamthe kaningje pon arju pon ik sinang. Hidipi pen Protap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Bokajan মহকুমা প্ৰশাসনৰ এক না শ্ৰুত না ভূত নিৰ্দেশনা যে যি স্বাধীনতা দিৱস তেওঁলোকে উদযাপন কৰিছে, তাত সংবাদ মাধ্যমক প্ৰৱেশত বাধা দিছে। এটা না শ্ৰুত না ভূত ঘটনা। অসমৰ কোনো জেগাত আমি খবৰ লৈছোঁ, কোনো জেগাত এনেকুৱা নিৰ্দেশনা অহা নাই। কিন্তু বোকাজানৰ সংবাদ মাধ্যমৰ সাংবাদিকসকল যেতিয়া বোকাজান মহকুমা প্ৰশাসনৰ এই কাৰ্যসূচীত অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ আহিছিল নিমন্ত্ৰণ ক্ৰমে, কিন্তু তেওঁলোকক প্ৰৱেশত বাধা দিলে পুলিচ প্ৰশাসন আৰু বোকাজান মহকুমা প্ৰশাসনৰ দণ্ডাধীশে। গতিকে আমি ইয়াৰ দ্বাৰা স্পষ্ট কৰি দিছোঁ যে যিটো সময়লৈকে বোকাজান মহকুমা প্ৰশাসনে ইয়াত স্থিতি স্পষ্টীকৰণ নকৰে, স্পষ্ট নকৰে, তেতিয়ালৈকে বোকাজানৰ সংবাদ মাধ্যমে মহকুমা প্ৰশাসনৰ তথা আৰক্ষী প্ৰশাসনৰ কোনো কাৰ্যসূচীতে অংশগ্ৰহণ নকৰে। ষড়যন্ত্ৰ বলি হোৱা বুলি গম পাইছে নেকি? ইয়াত আচলতে ষড়যন্ত্ৰ মানে অসমৰ কোনো জেগাতে এনেকুৱা নিৰ্দেশনা অহা নাই, কিন্তু বোকাজানত কেনেকে, বোকাজান মহকুমা প্ৰশাসনে কেনেকে এই নিৰ্দেশ দিলে, এয়া আমি ইয়াত ৰহস্যৰ গোন্ধ পাইছোঁ। গতিকে ইয়াৰ বিষয়ত এটা উচিত তদন্ত আমি বিচাৰিছোঁ। আচলতে অতি দুৰ্ভাগ্যজনক, আমি আজি বছৰ বছৰ ধৰি এনেদৰে এই ৰাস্তাটোৱেদিয়ে, এই পুলিচৰ নিৰাপত্তাৰ মাজেৰে সাংবাদিকৰ আই কাৰ্ডখন দেখুৱাই আমি পাৰ হৈ যাব পাৰিছিলোঁ। আমি বাতৰি সংগ্ৰহৰ কাৰণে বিভিন্ন সময়ত গৈছিলোঁ, কিন্তু এইবাৰ দেখা গৈছে যে আজি পটককৈ কোৱা হৈছে যে আপোনালোকক নিৰাপত্তাজনিত কাৰণত মেটেল ডিটেক্টৰেৰে দি চেক কৰিহে পঠাব পৰাৰ ব্যৱস্থা আছে। কিন্তু আমি দুখ পাইছোঁ যে আমাৰ সন্মুখেদিয়ে কিন্তু বিভিন্ন ব্যক্তিক এই ৰাস্তাটোৱেদি যাবলৈ দিছে, কিন্তু আমাৰ বোকাজানৰ যিসকল মহকুমাৰ যিসকল সাংবাদিক, সেই সাংবাদিকসকলক কিন্তু এই পথেৰে যাবলৈ তেওঁলোকে মানা কৰিছে, বাধা প্ৰদান কৰিছে। এই ক্ষেত্ৰত আমি ধিক্কাৰ জনাইছোঁ আৰু পৰৱৰ্তী সময়ত তেওঁলোকে এইটো আমাক যদি স্পষ্ট নকৰালৈকে, আমাক ক্ষমা নোখোজালৈকে আমি কিন্তু তেওঁলোকৰ কোনো ধৰণৰ, প্ৰশাসনৰ কোনো ধৰণৰ বাতৰি আমি পৰিৱেশন নকৰোঁ বুলি আমি সংকল্পবদ্ধ হৈছোঁ। Lakha 25 Nilip constituency angkang Chokihola Police Station along sitame ingdeng 79 aphong 15 August Independence Day ketalon pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo mate Chokihola thana along sitame ingdeng 79 Independence Day aphong kechok Chokihola OC Karna Pegu pen detpi kejokvan arni alangli ahin pen detpi alama pangjarpo. Lapen labangso along chetongdun man kedo social worker Jiren Ingti, William Terang, Forest in-charge, Nilip Women Justice Forum, GB, SDB, contractor, lapen KGVB teaching staff, students, lapen ongdung atum sitame chetongdun. Lapen lapu Chokihola Assumption High School along sitame India Independence Day talonpo. Bangso ajaimek along, along tin sitame mesen me-et pensi program sitame pachunponlo. Nilip Chokihola pen R1 Teron report, Karbi Anglong News Channel. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.